VIP ho ahin, guest ho ahin, hung lhung tauvin. Minu mipa, nungah gollhang ho. Akin thei lam pen a volleyball court mun lam hin jon dingin ikihetsah uve. Avel avel a hesa, khosunga um minu mipa, nungah gollhang ho. Akin thei lam pen a volleyball court mun lam hin jon ta dingin ikihetsah uve. Khanglai in kum sung toh gona nei volleyball tournament opening ceremony program kipan ding ahi tah jeh in, minu mipa, nungah gollhang ho, apan thei pen a volleyball court mun lam hin jon ta dingin ikihetsah uve. Akichen ni ho jong hung lhung tan, hilanga hung pei pei uvo. Hello. Koi le koi ham? Tangmu te. Koi le an phau ta. New Bazar kan phau ve ten lai. Tangmual to koi? Buali. Buali mama na. Nazareth ti la. Hello, hello. Lamkai ho jouse chunga nanom chu ahile, first match ding ho hi ahung lhun jep nailou jeh uvin, i program hi teipang tah in ini pan thei pouvin hijongle, eina gel thempi diuva kahung tao u ahin, phat hi amaho ahung lhun, tua hi ahung lai tau ahi jeh in ahung lhun lhun le program ini pat diuvin, tepna le ngehna kahin nei e. Hello. Date March 5, 2025, Wednesday, aphat hi 2 PM akitin, 2 PM chet a hi kipan theilou ahin. Venue, Volleyball Court Kholmun, Chief Guest Mr. Helen Baite, Proprietor, Khokon Roofing Industry. Guest of Honor Mr. Seikhohao Haokip, Proprietor, Ultimate Coaching Institute. Invocation prayer hi Elder Letkhogam hintin. Welcome address and introduction of guest and VIP hi Mr. Jangkholun, Chairman EYD hintin. Speech hi Guest of Honor a kon hintin, abana speech hi Chief Guest a pat a hung hi ding ahi. Tuin invocation program, invocation prayer, Elder Letkhogam ama phat kahin pe. Chutah jongle chilai a maicham jong. Pathen lungsetna chang uvin, Pathen in i phatobun te ho le i lunggel ngaito te ho, Pathen bulpi uvin, tuni nikho hin apha le amun tan hin hung thei tauvin, hijeh in amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pen, tuni i program ding hi, adeh dia, Invocation prayer ahi jeh chun ken jong Bible chang khat le ni kaga simdoh nom in, chu phat teng le hiche tournament hi thandohna khat kanei ding hin tin, iti jongle Bible chang khat kaga simdoh nom in. Philippi bung 1 na lang chang 17 na chu ivet na hile, Nanun nakhan u nakhosah dan u chu Christa kipana thupha toh kitoh poupou hen, ati ahin. Tuni nikho a adeh in hiche sports a hin tahsa thagum kisona tamtah hung um ding ahin, ipi chu ta jongle, itobang dinmun a nang ipi bol jongle hen, Pathen chate ihinau toh kilhonna, tuni a hin inun ikhan u hi kipana thupha toh hin kitohsah photphot ding ti hi tuna eiho hiche tournament a dinga i motto khat dingin jong avelin deisahna kahin nei kit in, chule lamkai ho hihen lang ahilouleh team participant ho ding hita jongle, adeh deh in hiche ho hin nasatah in eiho le eiho jong kitilkhou hitin, hilai muna hi i Christian hinkho ho isuh lah jou lou uva ahile, hiche vannoi leiset muna hi isuh lah diu mun hi eihon inei jou lou diu ahi, ti jong iheuvin, hijeh chun hiche mun hi gelnep pou hitin, chujongle ipi ham, sports, tahsa lam sports hijeng hen lang hijongle, hiche a hin ilhagao lam hinkho ho, hinkho dinmun hi isuh lah tei diuvin jong avelin temna kahin nei kit in ahi. Timothy thot khatna bung 14 na chu ivet na hile, nangma kipea thilpha chu eiho a cheng Lhagao Theng chun hong pha nati ahin. Pathen in talent hoitah tah ho, ahilouleh chihna themna eipeh ho, hiche ho jouse hi isung uva cheng Pathen Lhagao a chu hiche ho jouse hi ihon phat dingu, ichin phat dingu hi, tunia eiho hi mopohna lentah kipe ihiuve, ti hi kaga seidoh nom khat chu ahin. Hichan chu Pathen thu a kona chomcha kaga seidoh nom hintin, hiche tournament hi lhandohna khat ana neiu hitin, Inter Village Volleyball Tournament 2025, organized by Evangelical Youth Department, EYD Kholmun, in aid of church building project. Hiche program a dinga mun chom chom a um a kona hung Christian khanglai ho adeh a lhagao lam le tahsa lam a kisuhhalna, ahilouleh kisuhlimna go hilouva, chujongle chonchan khanchan kijilna go hi jong hilouva, hiche go hilouva, chujongle kipumkhatna le kilungkhatna, adeh a lhagao lam hinkho a, tahsa lam hinkho a jong kipumkhatna le kilungkhatna hi ahung hi theina dingin, tunin hiche tournament hi keima Upa Letkhajam in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahin hong in ahi. Pathen henga taona ana mang u hite, tao u hite. Ngailutna le khatona dimset ka Pau hingjing ka Pathen, Pakai, nalungsetna kidang tah nangman neichan uvin. Gamsung boi hen lang, ahilouleh gal le toh toh hinkho mang in kating, mun chom chom a thilsoh ngailou tahtah le phalou tahtah tamtah um hen lang hijongle, nalungsetna jal in tuni nikho, Kholmun Youth houbung khanglai in Pakai, atoh gon ho, hiche tournament hi Pakai Pathen, nangma anga vei tamtah jong taona toh thua program ana sem ho le ana gon ho, tuni nalungsetna nachan nalolhinsah a, adeh a tunia chief guest teni ahin Pakai, amani jong Pakai Pathen, nangma houin theng kisahdoh theina dinga, amani jong tepna anei nau toh kilhonna tuni hin, Pakai tahsa lam kivahchoina hijou lou dingin, nangma loupina joh dingin Pakai tuni nangma nanopna neihon in, amani tah jaona hiche program te ho Pakai, namin theng tah panin kahin themsuh tauvin, kahin hongdoh thei tauvin, hijeh in Pakai nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Eingailu ka Pau hingjing ka Pathen, Pakai, hiche phat chom sunga hiche tournament ahin Pakai, hung kichen kahi tauvin, leiset ahijeh in Pakai Pathen, agilou pa natohna jat chom chom tamtah um intin, ipi hijongle Pakai hichea kichem ho jouse hi Pakai, tahsa le lhagao a Pakai kipumkhatna ahung sohdoh theina ding le, chonchan le khanchan kijildohna phatah ahung sohdoh a, chugo hilouva Pakai Pathen, lhagao lam hinkho a jong Pakai, kipumkhatna dihtah ahung sohdoh theina dingin, Pakai hiche tournament hi Pakai aphalam tah a nangman neipui uva, Aphan tah nangman neicheisah ding uvin jong tuni nakoma napanpina kahin thum kit uvin ahi. Hiche a kichem ding ho jong Pakai, mun chom chom a kona hung ahiuvin, gam tah tah a kona hung um intin, hijongle Pakai, hiche program a dinga ahung len nauva jong Pakai, kengsu khat sum lou hela, ahilou le kitoh hana thei, accident thei um lou hela, damsel a nahin puilhung ma Pakai, damsel a kichem uva, damsel a Pakai, anung lhun thei kit na ding u le, hiche kichepna, ahilou le lai mun a hi Pakai, panla ho jouse jong Pakai Pathen, nangma ngailutna chu neikan khom jing uva, Pakai nalenggam khohsahna le, ahilou jongle Pakai Pathen, nangma loupina hi gelkhoh dinga Pakai, kakichepna jouse uva Pakai, nangma lungdei bang tah a kichem thei cheh dingin jong, kalungsung uva nangman thusei a, nangman natong dingin jong Pakai nakoma napanpina kahin thum kit uvin ahi. Tunin Pakai Pathen, hiche program hi nangma min loupina dingin, nang, chujongle, nangma min Pakai Pathen, eidingdoh tah a kamanchah theina ding uvin, tunin hiche program hi namin a kahin hondoh u ahi. Lungset tah a nangman Pathen neibohpi dingin kataovin ahi. Lamkai ho jouse jong Pakai avaihomnau ijakai nangman dinpi jingin lang, chujongle Pakai Pathen hung ho jouse jong Pakai hiche mun a hi thanom tah a panlah thei cheh ngeina dingin nangman neikithopi diuvin kataovin ahi. Tunin nanga Pakai Pathen, hiche tournament hi Pakai, nangma loupina honna hi natoh honna, nangma loupina a chelhah a, nangma loupina dinga chaiya um theina dingin, Pakai nanga maicham ahin luidoh ho jong hi, tunin hin lungset tah a nangman nalunglhaipi a Pakai, nanga dinglamtui tah a nangman neisanpi uva, kangaichat doh tah uva nangman Pathen neibohpi nau maicham hung hi dingin nakhut a kahin lhan joh kit in ahi. Nalungsetna kamau hin pui jingin tia, kaphat ho jouse, ahin keiho jouse Pakai, nakhut a hung kilhan in, eihuhhingpu Jesu mina hin katao ahi. Amen. Eima phat chu tante. Invocation prayer eihin neipiu pa le program chunga kipa thu kahin phongin. Abanin welcome address and introduction of guests and VIPs. Mr. Jangkholun, Chairman EYD, Kholmun, ama phat kahin pe. Amasan, tuni kho phat pha, phat lhai eipeh uva Pathen kahin thangvah amasan ahi. Hiche program akigon jing lai hin, chief guest ding hi committee in seikhomna akinei jin. Hiche dungjui chun lamkai ho phatsah dungjuiyin, Pu Helen hi chief guest dingin ana kigongin. Chuti lhon chun, ama office a ana kiche in committee cheng, aman jong kipah tah in eisanpeh uvin. Chuti lhon in tuni khon jong anikho a eihung lhahpeh uva, atoh ding abol ding tamtah um jongle eihin dalhah a. Kholmun khanglai te ho ngailutna jal a, hitobanga pan eihin lahpeh jeh uvin, ama chunga khanglai te ho jouse thakhel in kipa thu kahin phongin ahi. Chule, guest of honor ding hin Pu Seikhahou, committee in ana kisei in aman jong, tichun kipah tah in eina noppeh uvin ahile ama chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chuti lhon chun tuni hin, khanglai ten kakipa nau vetsahna le badge behpehna hin nei uving katin, kipa thilpeh jong kanei nom uvin, chua hin nungah hon badge ahin, kipa thilpeh kahin gon ho chu eihin peh ding tin, hiche masang chun Pu Chief Guest chomcha eihung dinpeh u le kipa um inte. Khut ana beng u te le. Khut ana beng u te le. Kipa um in, Kholmun khanglai in, kipa. kipa thilpeh neocha kahin bol nau, chief guest pa chunga kahin bol nau hichan chu hin tin, tuhin, Pu Seikhohao, hing dingdoh kit peh kit uvin tin, bepina toh kipa thilpeh neocha cha kapeh nom uvin. Chuchu kipah tah a ina sanpeh diuvin, Pakai minin pehna kahin bol in ahi. Hichan chu guest teni a thilpehna hichan chu hung hin tin, tuin khosunga pate ho, nute ho, VIP dingin lamkai ho nana kisei in, hiche dungjui chun tua hi khanglai ten badge kan behpeh diu ahin, nu le pate ho in jong kiphalna khamkham khanglai te dinga ina peh thei u hin tin, a rate jong chu um poi, eima kithan khamkham a ina kithopi diuvin tepna kahin nei kit in, chule VIP a kikou nu le pate hon jong boi lheh jong ule ihin gelkhoh peh uva, hiche program a ihin lhahpeh jeh in amaho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Tuin pate ho, nute ho, atou dungjui u hin, hin dingdoh sah ing katin, nungah hon badge hin behpeh uvin tin. Ahen langa ana pan u kiti, lang jo ahin na. Pu Semkholam, hin dingdoh peh u le kipa um inte. Abana Pu S Thongkholun, hin dinpeh u le kipa um inte. Abana Pa S Jangtong. Abana Upa Thenlun, hin dingdoh peh u le kipa um inte. Abana Gollhang Haopu, hin dingdoh peh u le phante. Boipu. Abana Nu Veikhohei, hin dingdoh peh u le phante. Abana Nu Kimjoi. Abana Pa Paojalam. Abana Pa Letkhothong, Pa Letkhothong hin, hiche tournament a ding hin, dangka 3000 in apeh uvin ahi. Abana Nu Teresa. Abana Nu Ningneilhing. Abana Pa Thanglenmang. Abana Nungah Chachan. Abana Pa Thangzalhun. Hichan chu VIP ho badge in behpeh nau hichan chu hung hin tin, chule tuni kho a nute pate, hiche program a hung lhou jouse na chung cheh uva Pakai minin kipa thu kahin phongin ahi. Hichan chu keima phat hung hintin, chea hi alhinglel avat a um ai jongle, kan seilou um ai jongle, lamkai dangdang hon jong eihin seipeh diuvin ngansena kahin neiyin, keima phat chan chu tante, kakipah e. Welcome address and introduction of guests and VIPs eihin lahpeh u Chairman pa chunga kipa thu kahin phongin, tuin speech Mr. Seikhohao Haokip, Guest of Honor, Proprietor, Ultimate Coaching Institute, ama phat kahin pe. Amasapen in, tabang phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Kakipah lheh in, Khonumon Youth Fellowship hon ngailutna neitah a, mi kou ding hi tam a tam ding hin na. Jongle, amaho hung koi jong chun kana seiyin. Kei jong ngaikhoh tah a, Guest of Honor a hung invite u chu kakipah lheh jengin. Kiphat lam jong kana san hi a chu kana da thim tho in hijongle. Min ngailu tah a hung kipah le da ti hi kana bol lou jeh a chu kahung ham ham ahin. Ipi hile, tuni hi vangpha kakisa in, chuban le, chulai mun jong hi, Kholmun jong hi, kei a dinga jong, neo laiya Sunday school kana kaina, school, houin kana kaina hi. Hijeh a chu, hiche building project a dinga khanglai hon tabang plan nan sem u chu kaga gel a hile, kei jong kaga, ipi kipe jou ding hijongle, kaga pan chu kathanom tho in na, hia chu kahung khoh khoh hin, ipi hile, hitabang program nan gon u hi lamkai ho chunga kapachatna kahin peuvin, jeh chu, hoilai mun hijongle hin, building project ho vel a kiti phat le hin, mission te ham, ahilou le houbung te ham hi, fully in kinganse jin hijongle, chulai a hin, khangthah ho hapeh a kipei u hi, kilom jong kasa in, hoi jong ahoi in, hijeh chun, tuchung i program jong hi hung lolhing sel intin, chuma, nobana jong, pha pang pang u te ti chu neokhat kan sei hintin. Hiche building project a dinga nan plan u hijeh chun, kei jong kasei banga chun, peh thei chan chu, tamtah kipe le chu, ti di, kipe nom hin hijongle, imacha jong akihi pon hijongle, inei kham kham chu, ajo le lamkai ho kan peh ding tan tin na. Hijeh chun tuchung hitabang a hin, thil dang, maban a hiong hin plan, hiche ajat jat hi nan gon nei thei u hintin, pan a thei thei um a jongle, keiho jong, kei kahin, chule Ultimate Family ho jouse kahiuvin na, pan a thei thei a jong hung pang nauvinge ti chu kan sei gu, hin sei inting. Chuban le, thu tamtah kisei hen lang le. Ipi jong kana behseh lou ding hin te ka ding na. Thil kho ji jong um pon, hijeh chun. Ipi le, chulai a hung kikhom nau te ho jouse, kan tilkhou nom chu. Lekha a sim sim u tin. Lekha i sim lou va hile, koima kipha poi, ti pa chu, ani heu hitin. Sports i bol lai le, ha pan a pan ding. I bol jouse hi, i bol lai le, ha pan a pan ding. I chai chai a hile, lekha sim lang vang, na give up pou ti, ti pa chu kan sei hintin. Tunia hung khom ho jouse jong hi player ho hin, adang dang ho jong hin. Sim lai nga di hiuvin, i khangdon lai hin, kichep jong hi apoimo mama in. Hijeh chun apoimo dan dan chu keiho ningkum seh seh a jong chun, sports hi guhthim a na. Ultimate ho hin, bei gup lang kona hi, guhthim a kana man u hin, guhthim ti le ana hin na tulai chu. Kalai hijeh chun. Hia chun, apoimo mama in, khangthah ahi lai a hi, lekha sim toh hiche lang ho hi tia i tho tho ahile, damna jong ahin, mabana dinga jong thanop cheh cheh na jong ahi ti pa chu kan seidoh hintin. Ken jong kanei kham kham, lamkai ho hin peng ting na, khat pen pen, chairman pa ham ka ham ala thei. Ajat vang kan sei lou ding hintin. Seikhel um le kingaidam ute, ei phat e chan ta han. Abana dingin volleyball tournament board member ho phat hin peng kate. Chujou teng le speech chief guest a pat a hung hi ding ahi. Phat kahin lo lo na pen tah chu ahile, tuchung tournament hi khanglai in kigong ahi jeh in, khanglai ahilou le board member, ahilou le referee board ho hi mipi ho ma-anga phondohna nom kanei jeh a chu phat kahin lah ahin, ihet thei ding pen uvin referee board a hin mi li ahung kigong in, pasal langa hin, akhatna a gollhang Lhunkhongam Ngalngam, veikhat hung dinpeh u le kipa um inte. Anina a gollhang Haogunlal Gugun. Nunglang a khat ading e. Athumna a gollhang Jangsonthang Kennedy. Alina hin Pa Dokhosei Seiboi, chia nunglang a khat ading in na. Amaho cheng hi tuchung tournament a referee ahin pohpeh diu ahin, amaho hi ijakai a mopohna thalhengset kipe ahi e, ti chu player ho le mipi ho ma-anga hetsahna, phondohna kahin nei ahin. Abana hin organizing committee ho hi mi 10 kahi uvin. Amaho sese hi apon lah in hin dinsah ing katin na. Organizing committee ho sese hi veikhat nei hung dinpeh uvo. Organizing board ho sese. Organizing board ho sese chu hung ding uvin lang. Kakitin jep hih uvin, potdoh jong ka um u hin tin kipa um e, na tou tauvo. Hicheng hi tuchunga tournament board, organizing board ahi in chule. Tu hin iphat u hi ahung geisang kit tan na. Hiche hi player ho punctuality vat ve na. Hiche hi player identity khat hi ilhahsam nau ahi tina. Nangho hung gei jeh a chu program jong ahi dan vang tah kipan thei lou ahi tina. Kin a pat a vang hi player ho kahin tepna nom khat chu, i play masanga hi 20 minutes beh a hi timing hi advance a lhun a report kibol in na. Tuni chu first match ahi jeh a hi alou thei lou a ikingau hi na. Second, third match hung hi phat le vang chu 5 minutes kal kingah lou ding ti, ti chu player ho masanga kahin ngetna ahi in, chule aphat cha hung lhung player ho jouse henga kipana thu kahin phong e. Keima phat hichan chu hin tin, kihetsah lou a poimo abang khai um jong le olai kihetsah diu hitante. Abana dingin speech Mr. Helen Baite, Chief Guest, Proprietor, Khokon Roofing Industry, ama phat kahin pe in, aman phat ahin lah chai teng le first serve hi aman ahin bol pei pei ding ahi e. Kipa um in, amasa tabang phat pha eipe uva Pa Pathen thangvah in hen lang, chule tuna guest a kadin katao khompi a ho, gollhang a ho in, chule ho lamkai ho nahiuvin, khosunga tol haosa ho, nabonchauvin kajanau salam kahin bol e. Kipa um in, hitabang dinmun hoa iga kiminpha hi gel le chun thanop chom behseh lou vang kipa um a um e. Kei jong hi guest ho hi, chi ho hi kabol nom behseh ji lou ahitai. Ahivanga tu chunga hi, mun hi asunga um ho vang ita nabah u vang chu kahethem pon na. Asunga kholmun a hi kakihetpi behseh jong chu umpoi. Asunga um ho chu ichan gei italou, ichan gei apha, ichan gei ase chu ken jong kahe deh pon. Ahinla, Khonmun khopi hi kahetna pat a hi ken, phem khopi lhingtah ahilouleh vetton thei tah khat dinga hi kana koi ahi, Khonmun kho hi. Gasei dinga chu ja um kija, ja um tah khat a kana nei ahi. Akhomin a jong hi ken jong phem mi vetton thei khat vang chu hinte ti hi kana gel ahin na. Hijeh a chu khosunga cheng khanglaite ho, khosunga dinga pahcha ihiuvin, ajemhoi dingtu le asuhoi dingtu eiho ihiuvin. Tunia ken kahet lou jeh a pha hin, Kholmun kho chu mi khat in ahin seiseh nai le, akineppi keiho dinga jong chu panna bei hi ding na. Hijeh a chu khosunga um youth lang ho in abol jeh a chu Youth lang ho kahin hil na in, kei a pat noi lang se kahil, kei a pat chung lang se chu kahil pha jong ahi poi kati na. Chuchu hin tin. Chuna bana volleyball hi ken jong kakoi jin sports, ahilou le arena khat kikoi jin chun volleyball, football kiti hi kakoi. Ahivang volleyball hi kabe thei lou dan dan chu kamat tho ji kei. Min pass in bol jong kamat tho ji tabang khat chu hin. Kachi kichep thei lou na pen khat chu hi. Hijongle, khalah mana bol nahi pouvin, Pathen houin khat sahna ding, ahilou le building funding del nahi jeh u chun igel lai le, Pathen thu kisah, akiphah teng le mihem ahat tah jong akijoi deh deh jin na. Hiche hi Pathen thilbol theina khat ahi. Alungtah pen pa jong chu Pathen thu hung kisei teng le anil ji ding hile. Ahoupi di dan jong bel, kanom jong kiti thei lou, kadai jong kiti thei ji lou. Chuchu hi. Chuna bana chu kholmun chu danga chu kahet mi jong chu um poi hijongle, Khokon Roofing Industry a dinga manager, head manager khat, Martin. Ama jal a chu kada ahile, ama hi anu anu che na, Martin, nahet ding khat u chu. Nangho jong nahet diu katahsan, ama anu anu che. Hia chu, kida hen lang hile, anu di dan khu kagel le, niseh a hi kihou ji, kihou jang um thei lou ti hia chu, kada thei lou ahi. Ama jeh a jong chu nangho jong nin het diu chu katahsan in na. Kipa um in. Ultimate pa ho chu tile langkhat a mi het thei jong ahi tauvin na. Amaho hi student jong 800, 900 lang anei u ahitan. Student khat man seh seh pi jongle tunia hi houin chu kisadoh mai thei na. Keiho khu le tin khu makhai khai siki ki tia hi kaneh u ahi. Ahinla, gavet dinga chu, keiho Kuki Zo Society sunga dinga chu industry phutdoh masapen ga kihi le chun, ipi ham mi vetton thei khat dan a chu kium ahin na. Keiho Kuki Zo Society sunga dinga chu, nam sunga dinga chu history khat na jong kijih ahitan na. Hitia chu hung um ahi. Khonung te jongle, itu ichan jong Thadou lekha ahin sim ding dinmun hung um ding ahi. Chujeh chun igel a le kipapi chu kium mama in asung lang ima kihi hijongle, Kholmun mite ho, houbung mite ho, kitaute. Hiche hi khua dinga nabol u hipon, houbung mite ho in, building hon nasahna diu ahin. Kei le family chule Khokon staff ho jouse kapan thei nau in hiche envelope neo khat hin peng katin, ken mi sum kapeh le kalhompi ngailou. Min jong eipeh le lhomcha eipeh ding kanop lou ahi. Hijongle, hiche kanpeh hin tin, ala thei khat hung lahpeh uvin lang keima phat chan chu tante. Chief guest pa chunga kipa thu kahin phongin, tuin abanin, numei first match hin Mongbung versus Buallen ahi, B ahin, Mongbung te hung tam, numei ho a. Pasal ho la, Buallen te la. Hung tan na. Pasal a first match hi Tangmual versus Nazareth ahin, Tangmual, Nazareth, aum ahile tua hi chief guest pa in first serve ahin bolpeh dingin kahin ti. Chief guest pa in pasal a hi first serve eibolpeh uvin tin, guest of honor pa hin, numei a hi first serve ahin bolpeh uvin tin mun e. Numei a ho jong hinang, ready in um leu chun na. Player ho sese chu line up hin bol uvin lang, ground na, na ground chi uva. Volleyball hi keima chief guest hina in hondohna kanei te. Niki gong pei pei mo, kipat pei pei pei. Tuni date 5 March 2025, July, PYF, Evangelical Youth Department Volleyball Tournament hondohna kanei. Kikhel thei o, dress up na bol thei o. Hello. Tuni opening program iman u hichan chu hung hi intin. Ipi hile program a hung jao ho jouse nute pate ho ahin, guest a hin tonpi u, VIP a hin tonpi ho jouse chunga Pakai minin kipa thu EYD thalheng in kahin sei uve. Tuhin volleyball first match, opening match hi hung um ding ahin, VIP ho ahin, nute pate ho jong hichea hi hung jao kit dingin, ave a hung jao kit dingin tin jong kahin nei nalai uve.